Lala aprangsi kardom kadu kawe fanta lapen non molama bangke Karbi Anglong Voreng Awarsai nili paklang klipin lo sitami pinia bangke nalitum West Karbi Anglong anat kiklang Voreng Awarsai APHUTHAK si nalitum labangso video long tek pon long ikpo lapen kadu kawe ta nili phane nang chini potai lo nili men lake abinasteron lapen non nalitum kilang bom labangke Karbi TH 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si madu abang pu abang phile no nalitum kelang milang polate labangso channel ba nalitum subscribe prepin penke dam igdare no subscribing on lapena duhes tame belar jan theklongin dakstame nalitum ber ponik denon lapen pini labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le lang ponlo nang lapene thetini labangso video arlo chithan ponlo nang lapen nalitum stame video kicheng min kijut an kilang he phansi tuning reglo lapen nalitum Facebook page along tan nalitum dam pen follow dam ikta lapen hodak stami ing sonsoni nalitum update long ikwai lapen labangso video jong se lang mesen pala nalitum kan ma share on labang nalitum share iko tangte pada de pen pangcheng ponlo nang lapen ladak thiek pen chithan ponlo nang dak situation where vacancies dak kenang sorlo non nalitum lat screen along stami thek ponlong ige lapen labangso details nalitum jong sinaing pulte nili phana humri ko nili stami nalitum phan naksen ikpo labangso advertisement mate Voreng Awarsai APHUTHAK bangke lapen nalitum panili da ingson sonia lam nang than pon ikpo lapen nalitum stami video ki cheng min kijut anang kilang dunia phanse chuning riglo lapen as per SMC meeting resolution, I hereby invite application from eligible candidates for the following posts in laying vacancies at Rastra Bhasa Higher Secondary School, what teacher number 2 Forest Wazar West Karbi Anglong Assam labangso dimsi labangso Higher Secondary School bangtolo labangso school lang non dak than bang mate teacher dak kenang sot lasi dak kito number 1 ng political science fan ing sido lapen education na fandag ing sido lapen economics subject a fandag ing sia posto lapen logic and philosophy a fanta dag ing sido dak adu ka wepen dag screen alon nalitum technology dak for ando lasening kyang hang abang phu abang phetum nalitum jogdun egon lapen qualification ke naing bang ke dak MA mate political science education lapen economics lapen logic and philosophy kiuntang abang pinang pala pen regularity dynamic career with English Hindi Assamese medium background laki thom anda chok nalitum dak thek polong po experience man la pen professional qualification nalitum kenai bang be it kiuntang abang pitum nang ikpo la pen age bang dak 18 pen 33 an labang song bong abang pi la arta bang latum si jogdun long chot po lapen ki jog dun nei ki jog nei APHUTHAK labang tani lida nali tumhan nang than pachini pon ekpo ki jog nei APHUTHAK labang ke how to apply dak thekloi nali tum screen alo as the candidate are required to fill up their details in standard form la asam ke je part 9 along nali tum klar dak alam dak tok dun iknang pon labang so application alo lapen self attested on all relevant documents and submit to the office of the principal lapen nalitum labang so form long fill up thai si la self attested nang thai pola documents to analong lapen det nalitum ki jogdam ning labang ke labang rastra bhasa higher secondary school labang so dim humri dam si principal along si nalitum principal along si labang so a form bang ke nalitum pidam ignang po lapen the application should be raised the office on before 30 mate la 30 pen aprang December aprang nalitum December la 30 aprang nalitum labang so Voreng Awarsai a post jogduni putel la so aprang sinalitum jogdun iknang po lapen salary bang kedak salary is as per KCC grant in AID rules mate salary bangke Karbi Anglong autonomous council ahin pen ko ansi ki pipon malabang soteng si dakta pipon po lapen selection process banalitum the selection process to be above given post will be through in interview and pon podak interview long ki untang atum si labang so
Voreng Awarsai bang claim long chot po lapen interview type bang dak short listen candidate will be called for interview lasan sedak tok pon lapen ani tum klar dak alam lapen ako chini thulang pulote dak principal number ki pi pon don nalitum labangso number long call pen nalitum details mate klar dak alam lapen nalitum arju igme lapen puthot nalitum ako do thulang la nalitum dak screen along thekloin dak bange pli anse nalitum thek polong chotla stami ako lapen aberta do igla lasika do ka honda tuning reglo nalitum stami labangso YouTube channel long jong si non si nalitum kilang voi la so video bang nalitum channel subscribe rilang pulte subscribe pramo lapen nason son update nalitum kilong veria pano lapen puthot nalitum dak situation vacancy nalitum la aber bang thek thulong lepo ateng siveda school mate lalo address teng sivelo kadu kavita ing sivedlo stami dak puthot ako dak english subject afan ing sinang lang lapen alternative english dak teng si lapen botany laso subject honda dak ing si lapen chemistry lapen demonstrator biology lapen demonstrator chemistry lapen demonstrator physics afanta dak ing si pusta pulote athaga ta plilo lapen trok sinir kep kring si andak 11 andak totally vacancies dola si ke apply ni process ba ing siverlo amonili nang than pona son thollo a school teng siverlo lapen ki jogdam ni dim ta dak ing siverlo nalitum lapen salary ai hui anta total anta commission ponanta ing siverlo la si prabjin pen ning ki hang abang pu abang fitum lapen ka charli do o thanga saya we alang litum bange jogdon sunte me igi lalo ki than jong sening hang polte lapen salaries tame ke SSC dak pen pang dak ponateng si ki pipon po suring sino suri hini no mate suri ke mon labangke same nalitum jogdon si kimi la ka charli ki do o tum bang ki do o tum MA ki untang atum lapen asap so nana ni lasun private long ta teaching bomb tang si experience do polte mi ong chot lo lapen lahila proses bang nalitum ka apply ni proses bang ke nalitum nason lo lapen dak principal number do labang ke nili screenshot se labang so advertisement alo bang nili ke anpon jong si klardak nalitum klardak advertisement alo neng pulte nili phana hombre igon nili long do nili statement nalitum han nang send pon ikmo lapen nalitum stame apply aprang nalitum la details bang chini ik thainol lang ik thainol advertisement alo copy alo along copy pc ki tokma laban nalitum chini paprangon lapen le nalitum jogduni te jogdun igon lapen address bang puthon nili puthule thot po nalitum ki jogdam ning bang ke rastra bhasha higher secondary school what is your number 2 forest bazar west karbi anglong ya lalo adim bang ke nalitum labang so adim bang si ning kyang hang abang pu abang fitum nalitum jogduni pulte dakle nalitum application bang nang samedi go tangte pinia video lang mangla an cholala si dome thakme kadu kawe karbiti 2.0 YouTube channel kilang ara do an phans tame nilihin pen kardom